Halo, selamat pagi sahabat Arisanti. Saya Dr. Rini, spesialis paru. Pagi ini kita akan berbincang tentang batuk tak kunjung sembuh, penyebab dan pengobatan di Sonora Radio Bali. So, jangan lewatkan, tetap saksikan IG Live kita. Atau yang lagi di jalan bisa mendengarkan, menyimak di saluran 98,9 FM. Selamat menyaksikan. Sonora Bali FM apa Top Kompas Gramedia Radio Network. Masih di Sonora Hits, sahabat Sonora, jam 10 lewat 7 menit untuk pagi hari ini. Seperti biasa, kalau Selasa kita masuk di segmen Ruang Sehat Bersama. Dan pagi hari ini Ruang Sehat Bersama Arisanti Hospital, sahabat Sonora. Dan pastinya kita akan membahas tentang batuk tak kunjung sembuh, penyebab dan penanganannya. Kira-kira seperti apa sahabat Sonora? Ya, kita akan obrolin kurang lebih 1 jam sampai jam 11 siang nanti. Dan buat Anda juga yang lagi mendengarkan di sonorabali.com, selamat pagi. Atau di 98,9 FM ya. Yang mau tanya-tanya, mau ngobrol juga seputaran topik kita, silakan bisa WhatsApp Telegram di 081390289890. Atau bisa juga Anda di sosial media kami Sonora_Bali. Silakan sampaikan pertanyaan Anda, kami akan bahas di segmen terakhir nanti. Nah, di pagi hari ini saya langsung sapa saja yang sudah hadir di studio Sonora. Ada Dr. Nima Derini, spesialis paru dari Arisanti Hospital. Selamat pagi, Dok. Selamat pagi. Apa kabar? Baik, luar biasa. Oke, semangat ya, Dok ya. Semangat. Oke, Dok, ini pertama kali kita ketemu ya untuk hari ini. Mudah-mudahan kesempatan kita ketemu terus ya, Dok ya. Dan pagi hari ini kita membahas batuk tidak kunjung sembuh, penyebab dan penanganannya. Ini menarik untuk kita bahas karena setiap orang pasti pernah batuk ya, Dok. Betul. Ya. Rasanya nggak mungkin deh seumur hidupnya itu nggak pernah batuk gitu ya. Tapi sebelum itu, kenapa sih dokter bisa memilih tema ini untuk kita bahas di pagi hari ini sebelum kita lanjut lagi nih, lebih panjang lagi membahas seputaran batuk ini? Iya, oke. Jadi seperti sudah disampaikan tadi bahwa sebagian besar bahkan semua orang pasti pernah batuk selama hidupnya. Kadang-kadang batuk itu dianggap sepele, padahal beberapa dari batuk yang mungkin terjadi itu adalah tanda dan gejala dari suatu penyakit yang berat yang perlu mendapatkan penanganan khusus seperti itu. Apalagi di masa pandemi ini ya, batuk adalah gejala yang sangat sering timbul pada orang-orang yang menderita COVID. Jadi orang akan lebih aware ketika ada batuk, aduh jangan-jangan saya COVID atau penyakit lainnya. Jadi mungkin sangat penting dibahas agar orang-orang itu ketika memiliki batuk tidak terlalu khawatir, jangan-jangan ini, jangan-jangan itu, segera mencari penanganan sehingga dapat terselesaikan dengan baik, seperti itu. Oke, karena sebelum COVID-19 ini kayaknya orang nggak terlalu aware dengan batuk ini ya. Batuk ya udah batuk gitu ya. Iya, betul. Oke, tapi sebenarnya kalau ngomongin batuk itu sendiri, batuk itu apa sih, Dok, sebenarnya? Ya, oke. Jadi batuk itu adalah tindakan refleks sebagai respon alami tubuh yang dilakukan untuk membersihkan tenggorokan dan saluran napas dari zat, partikel, atau benda asing. Jadi seperti misalnya kalau kita kelilipan, kita pasti refleks untuk membersihkan mata. Misalnya kita ada debu di tangan, pasti kita refleks membersihkannya. Begitu juga kalau misalnya ada benda asing, zat atau apa yang masuk ke tenggorokan atau saluran napas, kita pasti refleks untuk membersihkannya. Nah, bentuk refleks itu adalah batuk yang dirasakan atau yang diakibatkan dari adanya sesuatu yang ingin berusaha dikeluarkan dari saluran napas itu. Batuk juga tidak selamanya disebabkan oleh suatu penyakit yang mendasari. Kadang-kadang batuk itu adalah respon normal seperti membersihkan tenggorokan atau saluran napas itu sendiri, misalnya teriritasi debu atau misalnya menggunakan tembakau atau proses menelan yang tidak tepat yang dikenal dengan tersedak itu juga kan batuk. Namun beberapa kondisi kesehatan juga dapat menyebabkan seorang lebih sering untuk mengalami batuk. Oke, itu jadi sebuah proses alami ya di tenggorokan gitu ya, Dok ya. Betul. Jadi ketika ada mungkin partikel asing yang masuk ke dalam tubuh kita atau lewat tenggorokan ini akan otomatis batuk gitu ya. Iya, betul. Oke, berarti batuk ini bukan berarti ketika kita batuk karena suatu partikel atau zat yang tidak baik untuk tubuh kita ini kita batuk, bukan berarti kita pasti sakit saat batuk itu gitu ya. Betul, tidak selamanya karena suatu penyakit. Oke, berarti kan ini boleh dikatakan batuk ini ada prosesnya juga, tidak serta-merta langsung batuk begitu aja gitu ya. Dalam tubuh kita pasti ada suatu proses sehingga tubuh kita ataupun tenggorokan kita langsung batuk-batuk ini. Prosesnya seperti apa, Dok? Ya, baiklah. Jadi sudah kita tahu ya bahwa batuk itu adalah upaya untuk membersihkan tenggorokan dan juga saluran napas. Nah,
ketika ada debu, polutan, alergen atau benda asing yang masuk ke tenggorokan atau saluran napas, maka otak akan mengirimkan sinyal-sinyal yang dikirim melalui saraf-saraf di tulang belakang menuju ke otot-otot yang ada di dada ataupun di perut. Kemudian otot-otot dada dan perut ini akan berkontraksi sehingga terjadi udara yang menyembur melalui sistem pernapasan untuk mendorong benda asing tadi. Oke, jadi itu prosesnya dok ya, sehingga terjadi batuk ini di dalam itu dalam tubuh atau dalam tenggorokan sih namanya? Dalam tenggorokan ya? Ya betul, jadi kalau proses batuknya itu memang di tenggorokan dan saluran napas, tapi itu diperintah oleh otak. Jadi ada sesuatu yang asing nih yang harus dikeluarkan, otak itu merespon, duh kok ada sesuatu, oh saya harus menyuruh merespon berupa batuk, seperti itu. Dikirimlah sinyal-sinyal untuk memerintahkan otot-otot di perut dan otot-otot di dada untuk dia berkontraksi. Dengan kontraksi itu menyebabkan semburan udara dari saluran pernapasan itu yang kita lihat sebagai batuk itu sendiri. Oke, berarti itu ya sahabat Sonora. Dan nanti mungkin kita perlu bahas juga ketika kita batuk, baik itu karena kita sakit ataupun karena debu dan lain sebagainya, apa sih yang perlu kita lakukan gitu ya dok ya, biar tidak salah juga. Maunya kita menghentikan batuk malah jadi sumber penyakit lain nantinya takutnya gitu ya. Tapi sebelum itu nanti kita jeda dulu sahabat Sonora. Kita mengundang kembali buat sahabat Sonora yang mau bertanya untuk pagi hari ini, mau diskusi sama dokter ini, silakan di 081390289890 atau bisa juga di sosial media Sonora_Bali. Kami kembali setelah beberapa jeda berikut ini, tetap di Sonora Hits. Masih akan lanjut, so stay tune in IG Live Arisanti. FM Top Kompas Gramedia Radio Network, masih di Sonora Hits sahabat Sonora, di segmen Ruang Sehat bersama Arisanti Hospital. Dan kita masih membahas di pagi hari ini, kita juga sedang live di Instagramnya Arisanti_Hospital, jadi bisa nonton di sana juga untuk pagi hari ini sahabat Sonora. Kita akan membahas batuk tidak kunjung sembuh, penyebab dan penanganan bersama Dr. Nimade Rini, spesialis paru. Dokter, kita lanjut lagi ya dokter ini ya. Tadi udah bahas batuk ini seperti apa, terus prosesnya juga. Tapi sebelum nanti kita sempat ngobrol juga di off air bahwa ternyata ada jenis-jenisnya juga dari batuk ini. Tapi sebelum itu saya mau tahu faktor risiko batuk dulu deh dokter Santi. Seperti apa sih faktor risiko dari batuk ini dokter? Baik, jadi ada beberapa faktor risiko yang dapat meningkatkan seseorang untuk mengalami batuk. Yang pertama adalah menghirup zat yang membuat iritasi saluran pernapasan, kemudian merokok, memiliki riwayat alergi sebelumnya, serta berada di tempat dengan polusi yang tinggi. Jadi itu adalah faktor risiko yang menyebabkan orang lebih mungkin untuk mengalami batuk. Oke, berarti menghirup zat yang membuat iritasi saluran pernapasan ini berarti banyak zat-zat yang ada gitu ya dok ya. Oke, dan tentunya ini mengenai kalau tadi batuk secara umum gitu ya dokter ya, tapi kan kalau di masyarakat, kalau saya pribadi gitu ya sebagai masyarakat taunya itu ada batuk berdahak, ada batuk kering seperti itu, yang kalau biasanya ke dokter ditanya itu batuknya berdahak atau kering sih gitu ya. Tapi sebenarnya dok, kalau dari spesialis paru gitu dok, batuk ini ada berapa jenis sih sebenarnya dok? Oke, kalau menurut ada atau tidaknya produksi dahak, secara umum dibagi menjadi dua dulu, yaitu batuk kering dikenal dengan batuk non produktif, tidak ada produksi dahak, dia hanya batuk-batuk saja. Sedangkan kalau batuk berdahak atau batuk produktif, itu batuk disertai adanya dahak dari saluran pernapasan. Kemudian ada lagi satu tambahan, yaitu batuk darah. Misalnya ada pembuluh darah yang pecah dari saluran napas, karena banyak faktor yang dapat menyebabkan pecahnya saluran pembuluh darah di saluran napas itu. Ketika kita batuk, kadang-kadang dahaknya itu akan bercampur dengan bercak-bercak darah ataupun darah segar yang banyak, itu yang disebut dengan batuk darah. Kemudian dari segi waktunya, secara umum dibagi menjadi 3, yaitu batuk akut, subakut, dan batuk kronis. Itu berdasarkan periode lamanya batuk, seperti itu. Jadi banyak jenis juga ya dokter ya. Betul. Ini ada banyak varian, nggak COVID aja variannya banyak ya. Oke, tapi kita kupas satu-satu dulu deh dok, dari mungkin yang banyak diketahui sama masyarakat umum gitu ya, itu batuk kering gitu. Ini sebenarnya batuk kering ini seperti apa sih dok gitu? Oke, jadi tadi sudah disampaikan bahwa batuk kering adalah batuk yang tanpa disertai adanya lendir ataupun dahak. Batuk kering ini biasanya diawali dengan rasa tidak nyaman atau gatal di tenggorokan, sehingga merangsang kita untuk mengalami
batuk-batuk. Batuk ini dapat disebabkan oleh berbagai faktor, dan tentu saja ini sangat mengganggu. Misalnya ketika kita bercakap-cakap, tenggorokan terasa kering, itu kita akan terbatuk-batuk. Itu sangat mengurangi ini ya, kualitas hidup, jadi tidak nyaman kita untuk mengobrol dengan orang lain. Kemudian tidak jarang juga batuk kering itu akan semakin parah di malam hari saat waktunya kita tidur, istirahat, tapi batuk menyerang sehingga itu akan mengganggu kualitas tidur. Dan batuk kering ini juga umumnya membutuhkan periode yang lama sampai dia sembuh total. Oke, itu tapi ini kan boleh dikatakan penyebabnya itu tadi mungkin karena tenggorokan kering gitu. Tapi kalau misalnya kayak alergi gitu, itu masuk penyebab untuk batuk kering juga? Iya, bisa. Jadi seperti dibilang tadi, ada beberapa faktor yang bisa menyebabkan batuk kering, baik itu yang terkait dengan suatu penyakit ataupun suatu kondisi normal, yang kan kita sudah bahas tadi bahwa batuk itu sebenarnya adalah refleks tubuh untuk membersihkan saluran pernapasan. Jadi beberapa faktor yang dapat menyebabkan batuk kering antara lain, yang pertama adalah membersihkan tenggorokan. Misalnya ada debu atau benda asing yang masuk di tenggorokan, kita akan meresponnya sebagai rasa gatal tidak nyaman di tenggorokan, sehingga kita akan berusaha untuk membatukkannya, seperti itu. Kemudian betul sekali alergi. Alergi juga merupakan salah satu faktor yang menyebabkan timbulnya batuk. Jadi orang alergi itu adalah respon yang berlebihan terhadap suatu zat. Misalnya seseorang yang alergi dengan serbuk bunga, bulu hewan, atau debu-debu. Jika dia alergi, kemudian dia alergennya itu terhirup, maka dia akan berespon sebagai batuk-batuk. Selain batuk-batuk, orang yang alergi itu mungkin juga ada gejala bersin-bersin, gatal, ataupun pilek. Tapi bagi orang yang tidak alergi dengan debu, tidak alergi dengan bulu binatang ataupun yang lainnya, meskipun mereka terpapar zat-zat tersebut, mereka tidak akan berespon apa-apa. Paling batuk sekali 2 kali ya sudah. Tapi seorang dengan alergi itu responnya akan berbeda daripada orang yang tidak alergi, seperti itu. Lebih lama batuk-batuknya gitu ya, Dok? Betul, betul. Oke. Ya, masih banyak lagi. Yang sering terjadi juga karena asam lambung yang tinggi. Biasanya orang berpikir kalau asam lambung yang tinggi kan kayak nyeri ulu hati, mual, muntah, perut sembah, seperti itu kan, yang misal mungkin orang bilangnya mah atau asam lambung. Tapi suatu ketika kadar asam lambung itu tinggi sekali, ada yang diistilahkan dengan GERD, gastroesophageal reflux disease, yaitu asam lambung yang harusnya ada di lambung itu dapat naik ke esofagus. Esofagus itu adalah saluran cerna dari mulut ke lambung, dihubungkan oleh esofagus. Nah, asam lambung itu harusnya kan berada di lambung. Tapi kalau kadarnya sangat tinggi, dia bisa naik ke esofagus. Dari esofagus itu berhubungan dengan kerongkongan. Nah, ketika asam lambung itu melewati esofagus, mencapai kerongkongan, dia akan menyebabkan iritasi di kerongkongan sehingga akan merangsang terjadinya batuk kering. Selain itu juga kadang-kadang disertai dada panas seperti terbakar, kemudian jantung berdebar, mulut terasa pahit, bahkan kalau misalnya berludah gitu, mungkin ludahnya akan bercampur-campur kayak merah kecoklatan seperti itu. Itu akibat asam lambung yang terlalu tinggi. Seringkali pasien dengan GERD ini mereka berpikir sepertinya ini adalah gejala di paru, seperti itu. Sehingga seringkali mereka dengan GERD ini mencari pertolongan ke dokter paru. Kita terapi, kita anamnesis secara mendalam. Kadang-kadang gejalanya itu bercampur antara memang paru atau ini asam lambung. Kita berikan obat-obat paru, ternyata responnya nggak terlalu bagus. Kemudian kita gali lagi, kita berikan obat untuk asam lambung, ternyata responnya bagus. Oh, berarti batuk-batuk kering ini ternyata penyebabnya adalah asam lambung yang tinggi, seperti itu. Oke, berarti kalau ketika kita batuk-batuk terus batuk kering, berarti kemungkinan asam lambung naik itu ada berarti, Dok ya. Iya. Jadi Betul sekali. Terus selain itu apa lagi, Dok? Selain itu ada asma juga. Mungkin orang-orang sering ya, sakit apa? Asma gitu. Nah, kalau asma ini sebenarnya bisa menyebabkan batuk kering ataupun batuk berdahak. Asma itu dasarnya secara umum adalah alergi juga. Jadi kalau ada alergen, dia meresponnya dengan berlebihan, menyebabkan adanya peradangan di saluran napas, sehingga saluran napasnya itu membengkak dan menyempit. Itu juga akan merangsang untuk terjadinya batuk. Nah, jika asma ini tidak ditangani, maka batuknya itu akan berkepanjangan, seperti itu. Oke, jadi asma juga ini memang ya, kalau asma pasti berkaitan sama batuk-batuk itu. Betul. Ya, Dok ya. Oke, selain itu apa lagi, Dok?
Ada yang umum sekali juga adalah infeksi virus. Ini juga infeksi virus juga kadang bisa menyebabkan batuk kering, kadang juga batuk berdahak seperti itu. Virus kan ya nggak cuman COVID ya, ada banyak virus di lingkungan ataupun udara yang dapat menginfeksi manusia, khususnya pada saluran nafas. Respon utamanya biasanya batuk dulu seperti itu. Kadang kita kenal dengan gejala flu ya atau infeksi saluran napas atas. Itu mungkin di awal pasiennya itu akan mengalami batuk, diawali batuk kering, kemudian dilanjutkan dengan adanya batuk dahak, kemudian biasanya pilek, hidung buntu, nyeri tenggorokan, demam-demam, nyeri kepala, itu gejala awalnya. Kemudian mungkin 3 atau 5 hari dengan virusnya itu sudah mati misalnya, gejala-gejala lainnya akan menghilang, seperti pileknya, demamnya, nyeri kepalanya itu dapat hilang. Tapi untuk gejala batuknya ini bisa berkepanjangan seperti itu, karena saluran nafas yang terinfeksi virus akan menjadi sangat sensitif seperti itu. Mudah dia terangsang sehingga masih menyisakan respon batuk yang berkepanjangan meskipun infeksinya telah selesai. Oh, mungkin itu penyebabnya ketika kita demam, satu paket demam, batuk, pilek ini, batuknya paling lama sembuh ya dok ya? Iya, betul. Oh, berarti itu seperti itu termasuk infeksi virus berarti dalam tubuh kita? Di awal infeksi virusnya mati, gejala lainnya hilang, tapi gejala batuknya masih ada. Oke. Terus selain itu apa lagi dok kalau batuk kering ini? Nah ini, yang paling sering, sangat umum adalah merokok. Disadari atau tidak, mungkin seorang perokok itu sering sesekali batuk, kemudian batuk, atau kalau malam mungkin batuknya ngel-kel. Biasanya batuknya itu kayak yang keras, khas gitu batuknya perokok. Kadang-kadang kita sebagai dokter paru, oh ini batuknya perokok nih. Udah ini kenal ya dok ya? Iya, karena itu khas sekali, berat, kering, dan menggonggong seperti itu batuknya. Kemudian masih banyak kondisi lain sih yang dapat menyebabkan batuk kering yang berkepanjangan. Misalnya kerusakan pada pita suara, kemudian bisa juga hal-hal di luar paru seperti emboli paru atau gagal jantung, itu bisa menyebabkan batuk-batuk. Seringkali pasien jantung itu misalnya dia tidur nyenyak di awal, tengah malam itu tiba-tiba dia terbangun karena batuk-batuk yang tidak bisa berhenti seperti itu. Itu ada istilahnya di penyakit jantung berupa gejala batuk akibat gagal jantung. Kemudian ada juga tumor di rongga dada ataupun di paru. Ada juga yang mungkin pernah dengar batuk rejan. Jadi itu batuk rejan itu di awalnya ada infeksi bakteri. Nah, bakteri itu dia merusak saluran nafas, silia saluran nafas. Meskipun bakterinya itu sudah mati, kemudian proses sakitnya sudah selesai, tapi dia masih menyisakan batuk bahkan sampai 3 bulan. Itu dikenal dengan batuk rejan. Kemudian yang termasuk jarang sih, tapi sebenarnya itu memerlukan penanganan khusus, adalah namanya penyakit paru intersisial. Jadi parunya itu kayak mengalami istilahnya fibrosis seperti itu, kayak sikatrik di parunya. Ada yang penyebabnya diketahui, ada yang penyebabnya tidak diketahui. Parunya sikatrik, otomatis dia akan terbatuk-batuk terus seperti itu. Oke, berarti ini batuk sangat kompleks banget ya dok ya. Bicara batuk itu jadi nggak bisa disebabkan karena virus aja atau karena debu aja, tapi merembetnya kemana-mana gitu dokter ini ya. Oke, tapi sebelum kita jeda nanti lanjut ke dokter ke batuk berdahak. Katanya kalau batuk kering bakalan sembuh kalau udah ada dahaknya, benar nggak sih dok? Nggak selamanya sih, kembali lagi tergantung penyebab batuknya kayak gitu. Kalau misalnya karena iritasi, begitu iritannya hilang, ya udah batuknya akan sembuh. Misalnya efek samping obatnya dihentikan, akan sembuh juga. Terus yang asam lambung tadi, asam lambungnya terkontrol bagus, tanpa di akhir dahak pun dia akan sembuh. Yang mungkin itu dikaitkan adalah infeksi virus mungkin. Di awal infeksi virus itu batuknya kering dulu, lama-lama dia menghasilkan dahak. Setelah berhenti dahaknya baru batuknya sembuh. Jadi bukan karena dia harus berdahak dulu baru bisa sembuh ya. Memang perjalanan prosesnya kayak gitu. Oke, jadi tergantung ini penyebabnya apa dulu. Betul batuknya sekali. Dok ya. Oke, nanti kita lanjut lagi sahabat Sonora tentang batuk selanjutnya, itu batuk berdahak. Nanti kita lanjutkan. Buat Anda yang mau tanya-tanya, boleh WhatsApp Telegram di 0813-9028-9890, atau bisa juga di sosial media kami Sonora_Bali. Kita juga live di Instagram Arisanti_Hospital. Anda bisa tonton di sana untuk pagi hingga siang hari ini. Di sini seru banget, baru pertama kali aku masuk ke tempat siaran radio, keren-keren.
Sonora Bali FM apa Top Kompas Gramedia Radio Network masih di Sonora Hits, sahabat Sonora untuk pagi hari ini. Dan ini segmen ketiga kita ngobrol. Di pagi hari ini kita masih ngobrolin tentang batuk tak kunjung sembuh, penyebab dan penanganannya, sahabat Sonora ya. Dokter, ini kita lanjut lagi ya bahas tentang batuk ini ya. Tadi udah kita bahas batuk kering, ternyata banyak banget gitu ya penyebab dari batuk kering ini, kenapa bisa terjadi kepada diri kita. Nah sekarang selanjutnya yang sering dikenal di masyarakat ataupun juga sangat familiar di masyarakat itu batuk berdahak gitu ya dokter. Ini seperti apa nih batuk berdahak ini, terus mungkin penyebabnya apa seperti itu? Oke, kita lanjutkan ke batuk berdahak. Jadi yang paling umum, mungkin paling sering juga ditemukan di masyarakat penyebab batuk berdahak itu adalah infeksi, baik infeksi virus ataupun infeksi bakteri. Nah, ketika ada agen infeksi atau baik itu virus ataupun bakteri yang masuk ke dalam saluran pernapasan kita, tubuh kita akan merespon memproduksi lendir yang lebih banyak, lendir atau dahak yang lebih banyak. Tujuannya lendir ini adalah kan dia lengket gitu, dia menangkap si virus atau bakteri ini di dalam lendirnya itu, kemudian yang akan dikeluarkan atau dibatukkan. Jadi batuk ini adalah respon dari banyaknya lendir di dalam tubuh untuk mengeluarkan lendirnya itu sendiri. Itulah sebabnya mengapa kalau misalnya datang pasien dengan batuk berdahak, di awal kita jarang meresepkan obat untuk menekan batuk. Jadi kita upayakan batuknya itu efektif, lendirnya mudah dikeluarkan, karena lendir itu adalah mengandung kuman-kuman yang menyebabkan infeksi pernapasan itu. Sehingga kalaupun nanti ada batuk, ada lendirnya, sebaiknya jangan ditelan, upayakan harus keluar seperti itu. Itu adalah upaya untuk membersihkan saluran napas dari agen-agen penyebab infeksi tadi. Kemudian sama seperti batuk kering ya, batuk berdahak ini juga banyak sekali yang dapat menyebabkan batuk berdahak. Yang pertama pneumonia. Nah, pneumonia itu adalah peradangan pada jaringan paru akibat proses infeksi, baik itu virus, parasit ataupun jamur atau bakteri di jaringan paru yang akan menimbulkan reaksi. Jadi infeksi menimbulkan reaksi radang. Dari radang itu membentuk banyak lendir atau dahak sehingga muncul batuk dahak. Gejala lainnya adalah bisa disertai demam, nyeri dada, sesak napas, seperti itu. Itu gejala dan tanda pneumonia. Jadi batuk dahak di sini bagian dari gejala pneumonia akibat infeksi itu bisa. Kemudian yang kedua adalah bronkitis. Mungkin sering dengar kata, oh saya dibilang bronkitis, ini batuk-batuk dahak bronkitis. Apa sih sebenarnya bronkitis itu? Nah, bronkitis itu artinya adalah peradangan pada bronkus. Peradangan pada bronkus disebut bronkitis. Bronkus itu adalah saluran udara yang menghubungkan, yang mengantarkan udara dari dan ke luar paru. Jadi bronkus itu kayak pipa gitu, saluran udaranya. Di situ sangat, kalau ada paparan iritasi ataupun infeksi tadi, bisa itu mengalami suatu peradangan. Yang namanya peradangan, dia akan menghasilkan lendir atau dahak, sehingga terjadilah batuk dahak tadi, seperti itu. Kemudian bronkitis itu juga ada yang akut, ada yang kronis. Kalau akut itu berarti dia dalam jangka waktu yang tidak lama. Kalau kronis itu jangka waktunya berkepanjangan. Jadi dia batuk, terus lendirnya banyak, terus itu akibat radangnya yang juga berkepanjangan. Jadi selama masih ada radang, dahak akan terus diproduksi. Sebagai upaya mengeluarkan dahak itu, maka batuknya juga akan berkepanjangan. Begitu. Oke. Itu mengenai batuk berdahak ya dok ya. Tapi kan tadi banyak juga selain batuk kering dan berdahak ini disebutin ya. Itu ada batuk apa aja dok? Karena kan yang kita tahu di masyarakat ya udah batuknya kering atau berdahak itu aja gitu. Tadi sudah sedikit kita bahas juga, selain jenis batuk kering dan berdahak juga ada batuk berdasarkan periode waktunya ya. Ada batuk akut, biasanya ini berlangsung kurang dari 3 minggu. Jadi dalam 3 minggu batuknya itu berhenti, itu digolongkan sebagai batuk akut. Kemudian ada batuk subakut, yaitu batuk yang berlangsung antara
3 minggu sampai 8 minggu. Hmm. Itu namanya batuk subakut. Kemudian jika batuk kronis adalah batuk yang berlangsung terus-menerus bahkan sampai lebih dari 8 minggu. Jadi lebih dari 2 bulan itu dia masih aja terbatuk-batuk seperti itu. Dan itu penyebabnya juga bermacam-macam seperti tadi, sehingga harus memang benar-benar diinvestigasi untuk tahu penyebabnya. Kalau udah tahu penyebabnya baru bisa dilakukan pengobatan yang sesuai. Oke, jadi ini penyebabnya juga tidak hanya satu aja gitu ya dok ya, walaupun batuk akut, subakut dan lain sebagainya, ternyata penyebabnya itu juga banyak perlu digali juga informasinya gitu ya. Tapi tadi kan sempat disinggung di awal juga ada batuk darah gitu ya. Itu juga penyebabnya sama juga, banyak jenis penyebabnya atau gimana sih dok? Banyak. Jadi batuk darah itu prinsipnya adalah ada pembuluh darah yang kan semua tubuh kita itu ada pembuluh darahnya. Kalau misalnya pembuluh darah di kulit yang pecah, maka akan terlihat seperti luka, darahnya mengalir di situ. Kalau pembuluh darah yang di otak pecah, misalnya ada perdarahan di otak, gejalanya seperti stroke. Ya kan, disebut stroke perdarahan. Nah, begitu juga pembuluh darah yang di saluran nafas ini. Jika ada suatu penyakit atau misalnya benturan atau trauma yang menyebabkan kondisi ada pembuluh darah di saluran nafas ataupun paru yang pecah, itu akan memberikan gejala berupa batuk darah seperti itu. Penyebabnya banyak, bisa infeksi, bisa ada tumor atau keganasan yang melibatkan paru atau saluran nafas, ataupun efek samping obat atau kondisi-kondisi lain di luar paru juga dapat menyebabkan terjadinya pecah pembuluh darah di saluran nafas yang pada akhirnya menyebabkan gejala batuk berdarah itu sendiri. Oke, jadi batuk ini nggak bisa disepelekan begitu saja. Walaupun kenapa sih batuk, tapi itu ternyata bisa mengindikasikan sebuah penyakit yang sangat serius gitu. Betul, ya dok ya. Betul. Oke, nah ketika nih kita batuk gitu ya, mungkin udah kayaknya mulai batuk-batuk nih gitu. Walaupun kita nggak tahu juga ini batuk penyebabnya apa, kita sebagai masyarakat. Bagaimana sih penanganan, mungkin penanganan secara sederhana bagi kita masyarakat yang masih di rumah, belum ke dokter gitu ya, baru mulai mengalami batuk-batuk ini. Bagaimana sih dok penanganannya gitu yang bisa kita lakukan ketika kita mengalami batuk-batuk ini? Oke, sama seperti tadi ya, karena penyebab batuk itu banyak, jadi penanganannya juga akan berbeda-beda. Kalau seandainya masih dalam hitungan beberapa hari, misalnya 1-2 hari di awal kok saya batuk, kemudian tidak terlalu mengganggu, ya cukup minum air hangat seperti itu. Kemudian menjaga kebersihan, menghindari paparan seperti asap, iritan, seperti itu. Kemudian kalau misalnya gejalanya disertai gejala lain ke arah flu atau infeksi saluran nafas atas, ya memang sebaiknya minimal kita periksa ke dokter untuk mendapatkan pengobatan. Karena jika dibiarkan berlarut-larut, nanti yang awalnya flu-nya ringan, ketambah infeksi bakteri lain, nanti bisa berlanjut menjadi infeksi yang cukup berat, seperti itu. Kemudian seperti tadi, memang kadang ini batuk ini hanya hal yang sering terjadi, bisa sembuh sendiri, tapi ada juga yang mungkin akan berkepanjangan atau gejala awal dari suatu penyakit yang berat, sehingga memang jangan dianggap remeh, tapi juga jangan parno karena ada batuk ini. Jadi memang sebaiknya berkonsultasi dengan tim medis ataupun dokter, nanti akan sangat perlu untuk diinvestigasi atau digali lagi penyebabnya. Biasanya kan kita wawancara medis dulu, misalnya ditanya batuknya sudah berapa lama, ada dahaknya apa tidak, dahaknya seperti apa, terus gejala penyerta lainnya misalnya ada demam, sakit kepala, atau nyeri dada, misalnya karena batuk-batuk napasnya terengah-engah, nggak kuat naik tangga, atau batuknya disertai suara mengi kayak ngi seperti itu. Nah, dari wawancara itu dokter sudah bisa mengarahkan nih, kalau batuknya seperti ini, penyertanya ini, kemungkinan diagnosisnya apa. Kemudian nanti untuk mempertajam lagi kecurigaan kita penyebab batuknya itu, kita melakukan pemeriksaan fisik namanya. Kita lihat gerakan parunya, kita dengarkan suara nafasnya, apakah memang ada suara menginya, apakah ada penurunan suara napas, apakah ada suara grok-grok seperti itu, untuk memperjelas arah batuknya ini penyebabnya apa. Selanjutnya jika dibutuhkan akan dilakukan beberapa pemeriksaan penunjang. Pemeriksaan penunjang itu ada beberapa, seperti misalnya yang paling sederhana dan paling sering dilakukan adalah radiologi, yaitu ronsen dada. Misalnya sudah, tapi nggak semua batuk sih harus segera di ronsen dada. Misalnya batuknya
disertai nyeri dada yang hebat, demam, kemudian ada darahnya atau batuknya sudah lebih dari 2 minggu, biasanya kita lakukan pemeriksaan ronsen dada. Tujuannya untuk melihat apakah di parunya itu ada bercak, flek, benjolan, jaringan parut atau gambaran parunya yang kotor, itu bisa dilihat dari ronsen dada. Dari sana juga bisa mengarahkan, oh ini ternyata penyebabnya mungkin ke arah TBC gitu. Oh mungkin ini ke arah bronkitis, atau ini pneumonia atau infeksi paru tadi. Atau mungkin bahkan tidak jarang kita ketemu ada benjolan di paru yang harus segera dicari penyebabnya dan segera diobati, seperti itu. Kemudian kalau dari ronsen dada tidak cukup, biasanya kita juga bisa melakukan CT scan. Mungkin pernah dengar ya CT scan. Itu lebih detail untuk mengetahui gambaran parunya. Kemudian dilakukan pemeriksaan laboratorium, seperti apakah ada infeksi atau proses alergi di sana. Pemeriksaan mikrobiologi, kalau mikrobiologi itu biasanya dahaknya itu diambil, dibiakkan di laboratorium untuk mengetahui apakah ada kuman yang tumbuh di sana. Ada juga pemeriksaan patologi namanya. Kalau patologi itu selnya kayak dahaknya ataupun jaringan di parunya itu dicat, dilihat di mikroskop apakah ada jaringan ganas atau jaringan peradangan di sana. Kemudian yang sering lagi juga spirometri, mungkin pernah dengar, itu tes tiup. Jadi pasien diminta melakukan pernapasan, kemudian ada yang bernapas cepat, bernapas keras, seperti itu di alat spirometer namanya, itu untuk mengetahui apakah ada penyumbatan aliran udara pernapasan atau ada gangguan pengembangan dari paru. Jadi kalau batuk jadi seperti itu, karena batuk ini gejala dari suatu penyakit, penyebabnya banyak, ada yang memang sederhana, segera selesai masalahnya tanpa penanganan yang advance, tapi ada juga batuk yang memang gejala awal dari sesuatu penyakit yang sangat besar dan urgent, sehingga memang harus dirunut dilakukan pemeriksaan, seperti itu. Oke, itu ya Sobat Sonora. Jadi ketika Anda batuk mungkin 1-2 hari bisa kita, tadi dokter bilang kita bisa minum air hangat dulu. Tapi kalau udah lebih dari itu, udah waktunya kita memang harus ke dokter ya dok. Betul. Ya. Jangan kita langsung menyimpulkan sendiri di rumah. Nanti beberapa pertanyaan sudah masuk dok, nanti kita coba baca ya. Atau kita bahas di segmen selanjutnya, kita jeda dulu. Dan nanti juga kita pengen tahu juga bagaimana cara pencegahan batuk. Karena lebih baik mencegah ya dok ya daripada mengobati ya. Nah kita lanjut lagi di segmen selanjutnya Sahabat Sonora. Tetap di Sonora Hits di segmen Ruang Sehat bersama Arisanti Hospital. Dengarkan Sonora Sonora Bali FM apa Top Kompas Gramedia Radio Network. Masih di Sonora Hits, sahabat Sonora, di segmen Ruang Sehat bersama Arisanti Hospital. Dan kita juga masih live di Instagram @arisanti_hospital. Dan kita masih bersama dokter ini, kita masih bahas tentang batuk sahabat Sonora. Beberapa pertanyaan sudah masuk nih dok, kita coba bahas sebelum nanti bagaimana pencegahan batuk itu sendiri ya. Ini yang sudah bertanya, saya langsung ke yang pertama. Ini ada Agung di Klungkung. Saya mau tanya, saya hampir 2 minggu batuk-batuk dan sudah ke dokter, tapi batuknya belum sembuh dan bertambah dengan nyeri dada kanan atas saat batuk dan tarik nafas panjang. Penyebab nyeri itu apakah ada hubungannya dengan jantung? Jika harus ke dokter lagi, ke dokter umum atau spesialis nih dok? Karena saya udah 2 kali nih ke dokter umum katanya. Oke, sangat menarik ya. Jadi ini kasus-kasus yang sangat sering terjadi di masyarakat memang. Kalau batuk sudah di atas 2 minggu atau batuk berkepanjangan, memang sebaiknya segera mendapatkan penanganan medis. Kemudian ada juga gejala penyertanya sampai nyeri dada, kemudian napasnya tidak nyaman. Itu kemungkinan besar sudah bukan infeksi ISPA atau iritasi lagi, tapi kemungkinan sudah ada proses lain yang menyebabkan batuknya itu menjadi berkepanjangan. Memang sebaiknya periksanya ke dokter spesialis paru ya, minimal nanti diwawancara untuk lebih detail, kira-kira penyertanya apa lagi, kemudian faktor resikonya juga dicari. Kemudian yang paling penting minimal di ronsen dada dulu untuk mengetahui proses patologi di sana. Kalau untuk ke arah jantung sih di bagian kanan, apalagi di atas, itu biasanya tidak berkaitan dengan kondisi jantung seperti itu. Jadi nyeri dada itu bukan hanya karena jantung, bisa disebabkan karena infeksi, inflamasi di sana juga bisa menyebabkan dia mengalami nyeri dada. Jadi sarannya sebaiknya periksa ke spesialis paru untuk diwawancara, pemeriksaan fisik, dan minimal di ronsen. Oke, itu ya buat Agung di Klungkung.
Terus ini ada Gusti Ayu di Celuk. Adik saya sering batuk. Batuknya itu muncul ketika cuaca dingin. Itu kenapa ya dok? Apakah itu kan alergi katanya? Ya, kemungkinan besar iya. Tapi untuk memastikan itu apa, memang masih butuh wawancara secara lebih detail. Selain batuk ketika cuaca dingin, apakah ada napasnya terasa berat? Apakah ada bunyi napasnya nyik-nyik? Apakah ada faktor risiko keturunan alergi? Seperti keturunan alergi di keluarga, seperti itu. Kalau memang arahnya ke situ, mungkin kita bisa melakukan tes diup tadi atau spirometri tadi untuk memastikan itu ke arah alergi atau bahkan memang sudah terdiagnosis sebagai asma. Nah, seperti itu juga penanganannya nanti khusus. Misalnya kalau asma, mungkin dia akan membutuhkan inhaler yang harus digunakan rutin atau terapi lainnya. Jadi kalau hanya kita mendapatkan info batuk ketika dingin, kita tidak bisa menentukan itu diagnosis pastinya ke arah mana, karena itu masih sangat luas sekali kan, seperti sudah kita bahas tadi. Oke, nggak sesimpel itu ya dok ya. Iya, betul. Oke, ini ada Ginanta di Topati, mau tanya nih dok, benar nggak sih minum yang berasa dan dingin menyebabkan batuk? Karena walaupun saya minum berasa tapi hangat, kenapa tetap bisa batuk juga katanya nih? Iya, oke. Kembali lagi ke dasarnya batuk itu, penyebab dasar dari batuk itu apa? Yang jelas adanya iritasi atau benda asing atau proses alergi di tenggorokan ataupun saluran napas itu dapat merangsang batuk. Mungkin saja minuman berasanya itu mengandung komponen-komponen atau gula, perasa atau perwarna, walaupun dia dingin, walaupun dia panas, tapi komponennya itu kan tetap ada. Kalau pas seseorang itu sensitif terhadap komponen itu, ya dia akan terangsang untuk menjadi batuk-batuk seperti itu. Oke, ini Kurniawati di Ubud. Kalau dehidrasi bisa menyebabkan batuk nggak sih dok? Kalau dikait-kaitan sebenarnya bisa. Ketika dehidrasi itu kan seringkali tenggorokan menjadi kering ya, misalnya saat berolahraga atau kita ngobrol kayak gini ngobrol kayak gini, terus atau penyebab kekurangan cairan atau misalnya cairan yang hilang dari tubuh itu akan menyebabkan tenggorokan dan saluran napas menjadi lebih kering. Nah, tenggorokan kering itu juga akan merangsang terjadinya proses batuk seperti itu. Oke, ini yang terakhir ada Dian di Gianyar. Kalau tanda awal batuk bagaimana ya dok? Cara mencegah. Nah ini sekaligus cara mencegah batuk itu seperti apa nih dok? Oke, kalau sebenarnya batuk itu adalah suatu tanda dari gejala atau tanda dari suatu penyakit seperti itu. Jadi kalau memang sudah terjadi batuk, memang harus segera mendapatkan penanganan. Misalnya kalau masih yang sederhana itu mungkin menghindari dulu kira-kira apa yang menyebabkan batuk, misalnya iritasi, merokok, alergen, itu yang dihindari dulu. Kemudian kalau misalnya sudah ke arah gejala flu, mungkin segera minum obat-obatan untuk meringankan gejala flu-nya. Istirahat, minum vitamin, kemudian air hangat, seperti itu. Jangan sampai dia ke arah yang bertambah parah lagi batuknya. Tapi kalaupun masih berkepanjangan batuknya, ya itu tadi tetap harus diinvestigasi penyebabnya apa, karena penanganannya akan berbeda-beda seperti itu. Kalau untuk pencegahannya secara umum adalah bagaimana kita menghindari faktor resiko yang dapat menyebabkan batuk itu. Misalnya nih karena rokok, ya sudah berarti jangan merokok. Kalau ada orang merokok sekitar kita, ya kita menjauh ya intinya seperti itu, karena kata-kata pencegahan itu adalah sesuatu yang belum terjadi jangan sampai terjadi. Ya, oke, gitu, seperti itu prinsipnya. Ya udah tahu nih makan gorengan bikin batuk, tiap hari makan gorengan aja terus ya. Oke dok, ini waktunya tinggal 2 menit lagi sebelum jam 11 siang. Mungkin mengenai topik kita tentang batuk ini apa yang ingin disampaikan buat sahabat Sonora, silakan. Oke, jadi sebagai take home message ya, batuk itu seringkali dianggap gejala yang biasa, sehingga orang cenderung cuman batuk doang, nggak usah terlalu ini itu kayak gitu. Memang mungkin kalau misalnya batuknya masih sehari, 2 hari, 3 hari tanpa gejala penyerta yang lain akan bisa sembuh dengan sendirinya. Tapi kalau sudah berlama-lama ngelkel, bahkan disertai batuk darah, itu waktunya untuk segera bertemu dengan tim medis ataupun dokter untuk mendapatkan penanganan yang lebih lanjut. Maksudnya dicari penyebab batuknya ketika sudah diketahui penyebab batuknya, sehingga pengobatannya akan lebih tepat dan penyakit itu menjadi tidak berlarut-larut. Seperti itu.
Oke, itu ya Sobat Sonora, tentang batuk sudah kita kupas tuntas di pagi hingga siang ini, tentunya di Sonora Hits segmen Ruang Sehat bersama Arisanti Hospital bersama Dr. Nima Derini, spesialis paru yang sudah hadir di studio Sonora dan juga live di Instagram @arisanti_hospital. Terima kasih dokter ini sudah berbagi informasi yang sangat bermanfaat sekali buat kita semua tentang batuk ini, karena walaupun batuk semua tahu, tapi tidak semua tahu bagaimana penanganan dan pengobatannya ya dok ya. Terima kasih dokter ini sudah berbagi. Kita jumpa lagi lain kesempatan ya. Sama-sama, sampai jumpa. Oke, Sobat Sonora, terima kasih buat yang sudah dengerin dan juga sudah nonton di live Instagram Arisanti_hospital. Kita jumpa lagi di lain kesempatan. Selamat siang. Habis ini saya lanjutkan program Sonora Hits sampai jam 12 siang nanti. Halo Sobat Arisanti, terima kasih masih setia menyaksikan IG live kita, semoga bermanfaat. Kalau ada masalah batuk atau infeksi saluran pernapasan lainnya atau gejala-gejala lainnya, bisa berkonsultasi ke Rumah Sakit Arisanti, bertemu dengan saya, Dr. Nima Derini, spesialis paru. Jadwal praktek setiap Jumat dan Sabtu pukul 4 sampai pukul 6 sore. Terima kasih.